Czy hangar to dobry pomysł na dom? Jak zaoszczędziłem 200 000 złotych? Czy dach może powstać przed zbudowaniem ścian? Jak to teraz zaizoluję? Odpowiedź na te pytania już w tym odcinku. Cześć! W dzisiejszym odcinku odpowiem Wam na pytanie, czy hangar to dobry pomysł na dom. Pokażę Wam, jak zaoszczędziłem 200 000 złotych na samej konstrukcji, dlaczego dach powstał przed ścianami i jak zamierzam to wszystko zaizolować. Większość osób buduje swoje domy w tradycyjny sposób. Murowane ściany, więźba dachowa i dachówka lub blacha. Ja szukałem optymalizacji kosztów i czegoś, co jestem w stanie zbudować samodzielnie. Pomysłów było wiele, ale ostatecznie wybór padł na samonośną konstrukcję łukową. Taka konstrukcja ma wiele zalet. Jest tańsza od standardowego budynku, nie wymaga wewnętrznych ścian nośnych, co daje nam pełną swobodę w aranżacji wnętrza, jest szybka w budowie i nie wymaga ciężkiego sprzętu ani licznej ekipy montażowej, ma mniejszą powierzchnię przegród zewnętrznych od standardowego budynku o takiej samej kubaturze, co pozytywnie wpływa na energooszczędność. Charakteryzuje się wysoką odpornością na wiatr, a konstrukcja stalowa w 100% nadaje się do recyklingu. Oczywiście są też wady takiej konstrukcji. Utrudniona dostępność w porównaniu ze standardowymi materiałami, ograniczony wybór metody izolacji, konieczność wykonywania mebli na wymiar przy ścianach łukowych. Przy źle wykonanej izolacji jest większe ryzyko kondensacji pary wodnej. Mnie przede wszystkim przekonała szczelność budynku i brak mostków termicznych przy zastosowaniu odpowiedniej izolacji, ale o tym w dalszej części odcinka. Wielu osobom wydaje się, że taka niecodziennie wyglądająca konstrukcja to wymysł nowoczesnych architektów. Tymczasem jest to genialny projekt z lat 40. XX wieku, stworzony na potrzeby armii USA. Miały być to tanie w produkcji, proste i szybkie w montażu budynki, zdolne przetrwać w ekstremalnych warunkach. Technologia ta przyjęła się również w sektorze prywatnym, gdzie była rozwijana przez kolejne lata. Jeżeli chodzi o stalowe hale łukowe, to wyróżniamy dwa typy. Hale prefabrykowane z segmentów i skręcane na placu budowy oraz hale ABM, wytwarzane na placu budowy od podstaw przez specjalną maszynę, która zmienia wstęgę z blachy w gotowy łuk. Hale ABM są słabsze konstrukcyjnie, przez co do budowy domu wykorzystuje się dwie powłoki, a przestrzeń pomiędzy nimi wypełnia pianą pór, co zapewnia odpowiednią sztywność. Hale typu ABM były moim pierwszym pomysłem, ale cena ponad 300 000 złotych za konstrukcję domu zmusiła mnie do szukania innych rozwiązań. Po kolejnych tygodniach poszukiwań trafiłem na ten drugi typ hali. Cena okazała się niższa o 240 000, a całość mogę zmontować samodzielnie, bez użycia ciężkiego sprzętu. Jak widać, nie należy się łatwo poddawać, a szukanie alternatywnych rozwiązań popłaca. Choć cała historia wydaje się banalnie prosta, to szukanie rozwiązań, czytanie o różnych technologiach, łączenie ich tak, żeby z tanich technologii wycisnąć pożądane właściwości, zajęło mi sporo czasu. Od pierwotnego pomysłu o tanim domu pasywnym do wbicia pierwszej łopaty minęło ponad 2,5 roku. Już wiemy co nieco o halach łukowych, a jak to wyglądało na budowie. Całość dotarła do mnie na palecie o wymiarach 300 na 70 na 100 cm o wadze 1300 kg. Był to zestaw paneli łukowych oraz 3750 śrub potrzebnych do zmontowania budynku. Czy dałem radę zmontować to samodzielnie? Nie. Tutaj niezbędna była pomoc drugiej osoby. Dodatkowo potrzebne były 3 rusztowania, z czego jedno posłużyło jako podpora podtrzymująca pierwsze segmenty. Montaż wykonany przez 2 osoby trwał łącznie 9 dni, pomimo prac prowadzonych na przełomie listopada i grudnia. Gdyby nie krótkie dni i niesprzyjająca pogoda, pewnie dałoby się to skrócić o 1 lub 2 dni. Niecodzienny jest fakt, że dach powstał przed ścianami. Jest to ogromny plus, bo resztę prac wykonujemy pod dachem niezależnie od warunków pogodowych i nie kapie nam na głowę. Zróbmy krótkie podsumowanie. W standardowym budownictwie, przy budynku tej wielkości wykonanie ścian nośnych z elewacją, konstrukcji dachowej z pokryciem, rynnami i robocizną to koszt rzędu 250 do 300 000 złotych. Konstrukcja stalowa zmontowana samodzielnie wyniosła około 60 000 złotych.
zaoszczędzone około 200 000 złotych, przydadzą się do budowy magazynu energii, rekuperacji i lepszej izolacji budynku. A jeżeli o izolacji mowa, to jak dobrze zaizolować taką metalową puszkę? Czy w stalowym budynku może być cicho? Czy hałas od padającego deszczu będzie nie do wytrzymania? Rozwiązaniem jest izolacja pianą PUR, która utworzy jedną całkowicie szczelną, monolityczną warstwę. Samonośna, stalowa powłoka bez dodatkowych belek i naciągów to idealne miejsce do takiej izolacji. Całkowicie eliminujemy mostki termiczne i zapewniamy 100% szczelność, a to wszystko bez dodatkowych kosztów na uszczelniacze lub membrany, które są wymagane w budynku pasywnym o tradycyjnej konstrukcji. Czyli wykorzystujemy specyficzne właściwości tych dwóch technologii dla zapewnienia najlepszych parametrów prosto i niedużym kosztem. Szerzej o izolacji, jaką pianę PUR wybrałem, jaka będzie jej grubość i oczywiście ile to będzie kosztowało oraz jak optymalizować te koszty opowiem w odcinku poświęconym izolacjom w budynku. Mam nadzieję, że w najbliższych tygodniach izolacja zostanie ukończona, a ja będę mógł się z Wami podzielić efektami tej pracy. Podsumowując, hala łukowa to sporo oszczędności, ale również wyzwania. Czy takie niestandardowe rozwiązania okażą się lepsze od tradycyjnego budownictwa? Nie musicie sami ryzykować. Wystarczy subskrybować kanał i śledzić postępy z budowy, a wnioski czy warto wyciągniecie sami. To już koniec tego odcinka. Dziękuję za uwagę. Piszcie w komentarzach, co o tym sądzicie, jaki obstawiacie wynik w teście szczelności Blower Door, co zrobilibyście inaczej. Pozdrawiam wszystkich serdecznie, widzimy się w kolejnym odcinku. Cześć!